It's Sebesta. I'll give you pleasure. Purchase your tracks today. I know a lot of people bani bagata church. Niggas bagapela mesebetsi, but fanda khabaspana niggas don't go to church. I know people. Seba batho bane ba sotleya iduswa ya modimo mo phamisa ba tlo thusa di family, but no success benefita batho ba strateng. Seba batho, I know a lot of people e lo reng bala e tshwara loto, but today you wouldn't believe gore nigga la ba millionaire. I know a lot of people le batswadi ba ba sileng le inheritance, but today le fala ba bohlale le jwa ke dibari. I know a lot of niggas bala ahela di in-laws ntlo ba dula mkhukhu. Man ke tseba batho na ke tseba batho power life ya bone ne dumetse njaka. Ye tseba batho ba phela phelo bo sharp bikgomo so ba tlala pelo. Ye tseba batho ka sheno dogo tlala ke ne tabola le phako. I know a lot of motel, but so di bensing everything for bona ba be sharp. Impa vandag but so di bala hlile tshepo. Ina le life o bana le ngwana tshwana le wena ngwanaka a holetse locationeng a kene sekolo a sa tlobi a sa tsamaye dithabeng a fihle maswena ngwanaka e ka ga fela o ka tshwarwa jalo o fitlhela ntate modimo wa gaba tseba batho ke tseba be Batea lwena deep down ba bohloko. We deal ka di gender base batho ba sehloho o bo dieta pelong o ko swabise satana. Ke tseba ba 24 balatana ska di jena tsa new thole ba ratana bane ba jaleng bana le nempa bang re khane general plan ke na ke ba mema. Tseba ba tapo tsabe ba when I go to sleep I pray even you also try. These people bona ba re tlela ka ditori. When it comes to crime, le pulem putlan troy. A grat double ma fela matala ja tor. Harolo panda sagantanga ja utol. Generous panega tata bon cross. Life ene batla richebo ars rito kabate. Loko tsabe batho. Matala na ke tseba batho ba be lo reng bala dula matamu ba tshwarelwa se lo reng ha ba sietsa. Batho ba tshwana le lempecha o thiaka ka jeno ba ba khubedu sane ba batala ka jeno ba o thabela ba no ba thuisa empa ba thabele ka tlo ya hao. Rato je sera o thiaka pelo ya diela empa fela re go khisa ya udimo tsela di tlabuleng. Just because someone who na le dikoloi and that person lives in a villa somewhere doesn't mean by happy. Be careful in jaka who you idolize. Some people ba go etse boy. Some of them ba di robala di king's bed ibsi marabana boroko boy. There are a lot of things in this world beyond money jaka. Kazaka wa khona reka clock empa o reke nako jaka. Kazaka wa di reka di medical aid jaka mara o boreke bophelo. Kazaka wa khona o reka ntlo mara bo sa reke le hae jaka. Tseba batho